Yona dêrê ma esta, ti zûn, wîday, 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 mehek diwar xwu reto. Peyo çapli gureto. Ina dêr him Diyarbekir, him Çolîgir, him Yenîr, Licêriz, heta Siwêrek, heta kumcak, heta Palo. Kumcak Zaza ost. Kumcak Zazakî zûn se ma pîyorînîr, dinya televîzyonî ra ma hê cîr şawên, ma cîr hurmet kên. Ma ana dêrê xwu cîr şawên pîyorînîr. Way, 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 way. Bê, Şerîf. Şerîf bira. Zamun ma tay mend. Ma rê ra îna cuwa ver ma televîzyon seyr kerdên, mesela programu. Ya ma vat in çiqa hin derg o. Eke ma kot nîyo, ti hin ûnîn vîyert qedîya şî. Ma lez qednên. Cad awê xu bu. Ma havalon rê ma pîyora havalon xu ma eşkên silon bik.